Halo sahabat, ini saya akan kasih tip bagaimana membuat obat batuk secara herbal. Ini adalah lengkuas. Caranya kita potong bagian ujung yang paling atas. Setelah itu kita masukkan plastik ya, seperti ini. Ini tujuannya biar air yang di dalam itu mengalir. Nah, itulah obatnya, obat batuk herbalnya ya. Itu nanti kita itu diamkan seumpama sore ya, kita nanti ambilnya pagi. Kita ikat plastiknya biar enggak eh, jatuh lepas. Nah, kita kasih pemberat agar tanaman lengkuasnya itu nanti bisa mengalir airnya seperti ini, bisa pakai batu atau batu bata. Setelah itu kita diamkan. Setelah kita diamkan, kita lihat keesokan harinya. Nah, seperti ini teman-teman, ini sudah ada air ya, air dari lengkuasnya ini adalah obat herbal untuk batuk, bisa dicoba.